Jæja Gunnar, þetta voru gríðlega svekkjandi úrslit hérna á Gammavöruvellinum í kvöld. Já, mjög. Hvernig fannst þið frammistaðan með þínum strókum? Hún var bara mjög slæm, var léleg. Áttum svona einhverja kafla inn á milli en hérna overall bara slakur leikur. Bæðið mörg hafa komið í byrjun hálfleikana eitthvað einbendingarleysi? Nei, bara lélegu varnarleikur, mjög lélegu varnarleikur og hérna einbendingarleysi ekki einbendingarleysi. Þetta var bara vel gert í haukum og illa gert í okkur. Stefán Ragnar kemur á bekkinn hjá okkur í kvöld, hvernig er standið á honum? Hann er bara allur að koma til og hérna vonandi fyrir að fara að fá mínútu bráð. Nú opnar leikmannamarkaðurinn eftir nokkra daga, hvernig er eitthvað í plönunum hjá ykkur? Nei, ekkert í plönunum sko, eftir svona leiki þá náttúrulega langar manni að stökkva til en hérna en menn eiga góða leiki og stundu slæma og hérna við náttúrulega þurfum bara fyrst og fremst að vinna með þennan hóp sem við erum með. Við vorum ekki nógu góður í dag og þurfum að leggjast yfir það. Fyrir umferðin í innkassadeildinni búin, hvernig finnst þið tímabilið hafa verið hingað til? Ég var bara svona nokkuð sáttur þangað til í dag. Það er einhver nokkur stig sem við grátum, aðalega stigamóti Gróttu heima. En hérna, með framistöðuna í dag og svona attitúti hjá okkur, þá er ég mjög óanægður með þennan leik og hvernig við endum þennan fyrir hluta. Hvaða markmið seturðu fyrir framhaldið? Ja, við eigum leik strax á laugardag en við þurfum alltaf bara að reyna hérna, að svona berja okkur smá hjarta og karakter og hérna, koma stemdir í þann leik. Það er alltaf leiðilegt að tapa en við þurfum að berja það úr okkur. Takk fyrir.